Welcome, everyone. I'm Connie Borden, president of Shintaido of America, and I'm excited to share with you the following video of our latest Shintaido book, Shakunetsu, Chronicles of the Creation of Shintaido, a Japanese martial art. In this book, Mieko Hirano had an important role for the project. This book by Pierre Quettier contains interviews with 19 people who studied in the 1960s and 1970s with Aoki Sensei, before Shintaido was called Shintaido. In the opening of the book, Peter Furtado writes, Shakunetsu literally means scorching heat, the heat of the furnace that turns steel white hot before it is beaten and folded to create a precious, potent, beautiful katana. The heat that Aoki Sensei alluded to in his visionary manifesto for a new martial art beyond karate, a manifesto he titled Life Burn. Mieko Hirano had an important role for the project. Welcome, Mieko. Thank you. And welcome Nagako Cooper, who will be providing the translation. Thank you. Good. So let's speak about your roles in this project. みえこさん、ありがとうございます。それでは今回のプロジェクトでのみえこさんの役割についてちょっと教えてください。はい。この新態度の、創世記をたどった本、灼熱を出版するという企画にあたって私が担った役割は、日本語、フランス語、英語の間の橋渡しをすることです。インタビューはほとんどが日本語で、たまに日本語、フランス語、英語が混ざってしているので、これにも対応しました。So, in planning to publish the book Shakunetsu, which traces the founding period of Shintaido, my role was to act as a bridge between Japanese, French, and English. Mainly in Japanese and French, but sometimes English and Japanese are mixed in, so I also accommodated this. で、テープ起こし、インタビューは全部話している言葉なので、テープ起こしは稲川先生が主になって、本当にたくさん膨大な作業をしてくださいました。これは本当に大変時間がかかって気が遠くなるような仕事です。Minaga sensei was the main transcriber, and he did an enormous amount of work. This must have been a truly daunting task. Thank you very much. で、私はその稲川先生がやってくださった後の仕事なんですけれども、このテープ起こしをされた原文の中で、空白になっているところがあるんです。それは伊藤先生とピエールがほとんど、インタビューをしたんですけども、それはインタビューをするというか会話をする感じなんですよね。で、それで、咳払いが入ったりとか笑い声が入ったりとか、外を車が通って雑音が入ったりとかして聞こえないところがいっぱいあるんです。で、そこの場所は、真っ白になっててここは聞こえませんでしたと書いてあるんですね。はい。それを何回かテープを聞いて聞き取れないけど雑音が入ってるけどなんとか聞いてそれを箇所を埋める作業です。So one of my first tasks was to fill in the blanks on the original transcribed text. So the transcribed text was made from an audio recording, and it was done in the form of a conversation rather than an interview between Ito sensei and Pierre with the member of Rakutenkai at the time. So the original transcribed text may contain laughter, coughing, or voices of not heard due to noise. So the parts that were not well recorded and could not be heard when the transcription was done have been left blank.
So the work here is to listen to the tape again and fill in those parts as much as possible. これは本当に大変で時間がかかる作業なんですけれども、何回も何回も聞いてると、その場の雰囲気に浸ることができて、その頃の楽天会のメンバーのお人柄を察することができて、その方々の辞典を作る上での力強い助けになりました。So to do this, filling the blanks, I had to listen to the tapes over and over again and try to imagine the relationship between the people. And it is really time-consuming and a difficult process. However, listening to these conversations, I could understand the atmosphere of the place and the personalities of the members of Raktenkai at the time, which was a great help in creating the autobiographies of these people. その次の、仕事は、テープ起こしをされた原文の中で、空白ではないんですが、ひらがなとかカタカナで書かれている言葉を漢字を見つけて書ることです。で、これは会話の音声記録なので、東京とか横浜とか、そういう明白なものはもうちゃんと適切な漢字で書かれているんですが、地方の町の名前とか人の名前、そんなのはみんなひらがなで書かれています。で、これからひらがなの表記を漢字を見つけて、日本語の文として完成させる作業です。So the next task is to rewrite words written in phonetic hiragana or katakana in the transcribed original text into kanji Chinese characters. Since the transcribed original text is based on the audio recordings of the conversations, obvious things such as Tokyo or Yokohama are written in the appropriate kanji character, but names of local towns and people are written in hiragana. So the task is to complete these hiragana notations as Japanese sentences by finding the appropriate kanji Chinese characters. で、探すのは、まずインターネットを探すんですが、歴史上の人物とか出来事なんかは簡単に見つかりますけれども、地方の、町の名前とかはなかなか難しいです。そしてその土地の名前なんかとか町の名前は、名前が変わったりとか、小さな町はなくなってしまったりして、見つからない時が多々ありました。So this process can be done by first using the internet to search for place names. If it is a historical person or event, this is also rather easy to find on the internet. If you're lucky, you can find them quickly, but it is not so easy to find the names of small towns in rural areas. Sometimes the name of a place has changed or towns have been merged, and the town that existed at that time is no longer there. So you may not be able to find it on the current map. それから、楽天会のメンバーの友人とか先生とか先輩とか、そんな人たちの名前なんかはインターネットでは見つからないです。ですから、いろんな書籍、新態度とか楽天会関係とか、空手商東会とか、あらゆる書物とか出版物を閲覧して探しました。もちろん、伊藤先生や稲川先生は生き字引ですから、随分、助けてもらいました。In addition, it is not easy to find the names and the characters in the Rakutenkai by searching on internet. So I asked interviewees directly
or browsed books and publications related to Shintaido, Rakuten Kai, Karate Shoto Kai, etc. to find them. So of course, I also contacted Ito sensei and Minaga sensei to help me a lot. その次はこうして出来上がった記述からそれぞれの方々の自伝を作成します。で、先ほどもお話ししましたけども、伊藤先生とピエールが当時の楽天会のメンバーとインタビューというよりも会話だったんですね。それで話題があっちへ行ったりこっちへ行ったり、右往左右することがありました。でも話してるうちに記憶が蘇ってきて、ああ、そうそう、こんなこともあったね、とか、一度話した話題に戻ったり、繰り返したりします。So the next step is to create their autobiographies by filling in holes in the original text, transcribed text, and supplementing them with the Chinese characters. So as I mentioned earlier, it was done in the form of a conversation rather than an interview between Ito sensei and Pierre and a member of Rakuten Kai. So the topic of conversation went this way and that way, and there were times when conversation went right back and forth. As they talked, memories came back to them, and one would say, "Oh yes, there was this one time," and they would go back to the topic they had talked about once, or repeat it over and over again. それなんで自伝を作るためにはこうして記録された記述を年代順に並べ替えたりとか、何度も繰り返されたことを部分は除いたりして、話題別に並べ替えたりしました。So I sorted the recorded descriptions chronologically, removed duplications, and sorted them by topic. で、この時にはあまり手を入れて、それぞれの方々の話し方や表現の仕方、言い回しなどが壊さないように、言い回しなどを壊さないように苦心しました。標準語であまりデスマス調になってしまうと、それぞれの方々の人柄が伝わらなくなってしまいますから。お会いした当時の楽天会のメンバーは、一人ずつ個性のある方々です。この本の読者に、この灼熱の本の読者に、こういった方々の人となりができるだけ伝わるよう注意しました。Through these editing processes, I tried hard not to destroy the way each person spoke, expressed themselves, or used particular phrases. If I used too much decimus tone in standard polite Japanese, I would not be able to convey the personality of each person. Each member of Rakuten Kai had his or her own special personality. I tried my best to convey their personalities as much as possible to the readers of this book. 次はこうしてできた今のところは日本語の自伝をこれをフランス語に翻訳しました。この場合もできるだけ本人が話しているように感じられるよう言い回しなどに注意しました。私の翻訳はもちろんそんなにいいフランス語じゃないので、その後でピエールが納得のいくまともないいフランス語に書き直してくれましたので、そんなに心配はないと思います。日本語とフランス語の間で、うまく表現できていることを祈ります。So the resulting Japanese autobiography was then translated into French. In this case, I too struggled with the wording to make it sound as if he himself were speaking. My translation was, of course, later rewritten in proper French to Pierre's satisfaction. I hope that the final translation expresses the meaning and the atmosphere and personality
of the people and original text well. Thank you, Mieko, for a book that relies on the biography and the conversations from 19 people. This was substantial work, so thank you so much for making it so successful. 30 and then 19 was what was retained in the book. So yes, very good work, Mieko. So Mieko, let us know a little bit more about what was the difficulty in creating each autobiography. それでは、それぞれの辞典を作成する際に、一番難しかった点はどんなところでしょう？難しいというよりも大変だったのは、テープ起こしをされた原文に聞き取れない、聞き取り不可能とそういうメモがあって、白紙になっている部分、それをなんとか聞いてつなげる作業ですね。もともと聞き取れないから白紙になってるんで、それをなんとか想像たくましくしてつなげるっていうのがすごく大変でした。だから難しいっていうよりも大変で、なんとかしてうまくつながるとほっとしました。So one of the tasks that was hard rather than difficult was to somehow connect the parts of the original transcribed text that had been marked as inaudible and were left blank. I listened to the tapes over and over again, and with a lot of imagination, I was relieved when I managed to make the connections. And Mieko, what was the impact of meeting the authors of their autobiography? そうやって作られた日本語の辞典はインタビューが元になっているとはいえ、これはフランス語に、そしてまた英語に翻訳して、それが出版されるわけですから、本人たちに了解を得なければいけませんね。はい。Although the Japanese autobiography is based on interviews, it will be translated into French and then into English for publication. So we had to obtain their approval. で、日本語の辞典が出来上がった時点で、2019年に私はピエールと一緒に、辞典の著者に会いに行きました。そして私が書きまとめた彼らの辞典を一緒に旧楽天会のメンバーに一緒に検証して出版の了解を得ました。Once the autobiography in Japanese was completed in 2019, Pierre and I went to meet with the authors of autobiography to verify their autobiography, which I had written and compiled together, and to get their approval for publication. そしてこうした出会いは私に大きな感動を与えてくれました。初めて会った人たちでも、もう長い昔から仲の良い友達だったような親密な雰囲気で、打ち解けた気持ちで話し合うことができました。私は彼らの辞典を書かせてもらったので、なんだか昔から仲の良い友達のような感じを受けました。そして彼らの辞典はとても生き生きとしてリアルになって私に語りかけてきてくれました。So these encounters had a great impact on me, even though I had never met these people before, as I had the opportunity to write their autobiographies. I felt as if we had been good friends for a long time, and we were able to discuss things in a friendly atmosphere. Their autobiographies became so vivid and real that they really spoke to me. もちろん全員は初めて会った人たちではなくて、旧楽天会のそのメンバーの方々の中の数人の人たちは稽古で、東京千駄ヶ谷の稽古場で出会うことがあったので、顔見知りの人たちもいました。その頃東京では
千駄ヶ谷の稽古場で、江上正武先生が稽古に号令をかけていらっしゃいました。彼は私の新体道の最初の先生です。それで、皆川先生はその頃、事務局長をやってらっしゃいました。Actually, I knew some of the members of Rakutenkai as I had met them in dojo practice. At that time, the Tokyo Metropolitan Gymnasium in Sendagaya was the training dojo in Tokyo, and Masatake Egami sensei was giving gore. He was my first Shintaido teacher. And Minagawa sensei was working as the Secretary General. その頃いらっしゃった楽天会のメンバーの人たちは、千駄ヶ谷の稽古場でお会いした人たちは、例えば加藤智則さん、穂刈和夫さん、穂刈秀子さんです。あとは加藤千恵子さんとは、何回か合宿でお目にかかりました。この本の翻訳の仕事は、これらの人たちの生き生きとした命を燃やした青春時代、灼熱の日々をかきまみることができて、本当に嬉しかったです。So the members of Rakutenkai who were there at that time were, for example, Mr. Tomonori Kato, Mr. Kazuo Hokari, and Mrs. Hideko Hokari. I met Miss Chieko Kato at one of the gashuku. It was a pleasure to work on the translation of this book, which gave me a glimpse into the Shakunetsu days of these special people's lively, life-burning youth. Thank you again, Mieko. I too, when I read the book, feel like the autobiographies become very vivid and real. So thank you for making it succeed so well. Mieko, tell us about the book in the terms of the languages, Japanese, French, and English. What makes it special with these languages? この本の特徴というのはインタビューですね。で、インタビューがあって初めてこの本ができたわけです。ですから、インタビューが本当に基本になっています。そして、このほとんどのインタビューが日本語で行われています。ですから、このインタビューで話してくださっている方々の言おうとしている事柄をいかにどれだけうまく伝えるかが翻訳の目的でした。そして、この3カ国の言葉の間で、いかに大きな違いを出さずに表現し、伝えるかが特徴だと思います。Well, it was only after these interviews that this book was created. So the interviews are the basis of the book. Yes. And most of the interviews are conducted in Japanese. So therefore, the goal of the translation is to convey what the interviewees are trying to say as well as possible, and how to express and convey the message without making a big difference between the three languages. It's the characteristic of translation. それで最後になりますけども、新体道がどうやってできたのかを残すことに参加できて、新体道を稽古している人たちや、これから新体道を稽古を始める人たちに、この本を残すことができたことは、とても嬉しいと思っています。ありがとうございました。Finally, I'm very happy to have been able to participate in recording how Shintaido was created and to leave this book for those who have been practicing Shintaido, as well as for those who will start practicing Shintaido in the future. Thank you very much. Thank you, Mieko-san. It's truly a remarkable endeavor to learn more about, so thank you. And thank you, Nakako, for this translation and showing that art as well.